Nwngjaknai twi kaham kwrwi, thanglaisa khlaina bagwi lama kaham kwrwi, obo haino kok silchamung kasui phaikha lukurokni bwkhaktwi. Risumuk block Kailasnagar ADC village Sonkola amchaio tongo kwbangma lukurok. A amchaio twini bagwi belai kheno biyal. Thanglaisa khlaina bagwi lama kaham bo kwrwi. O jwngjalrok baino tongwi tongnani nangwi tongo. Laithangjak bisisni romwi o amchaio tongnai lukurok. Amchaini MDC no sejawi joliwi kok narwkha kami amchaio tongnai lukurok. Hapang lukurokni nok nogo nwngjaknai twi kaham sogwi rwna bagwi, manthok rwna bagwi lakh lakh rang swbai tongo, phiyaba kami amchaini lukurokni khiple nwngjaknai twini biyal tabukbo mannani nangwi tongo. Kua, twima, twisa ni twi nwngnani nangwi tongo kami amchaini lukurok. A twi hamyarokno nungwi bemar bemuk manjagwi tongnani nangwi tongo. Lai thangjak ADC chongbario amchaio thangwi lukurokni nok nogo thangwi kok pirikha MDC, kok bo rikha lukurokni jwngjal yakagwi rwnai hwnwi, phiyaba chongbari paiwi kwplai wngmani yagulo kami amchaio tongnai lukurokno phai phano naiphaliya hwnwi kok silchamung silchakha kami amchaini lukurok. Debojit Tripura no vote rogoi rokha chwng 2021 o. Ta vote rogoi bo ta nai phai nai phaiya twi ma nungya. Borokni somosya tamo ong tamo wngya, nok tongo na khukoroi bono nungya. Gorib doi na ganang doi bono nungya. Cha masago ma nungo bono nungya. Twi ma nungo ma nungya bono nungya. Phaiye. Ta aro election sophaikha. Ta aro ma rono vote. Bono roi pai khela vote roi pai belai ta kapalai ongkha. Ta phaisi nai phaiya. Osokai twi ma de ma nung ma nungya na kosto ong na bikar ong bono nungya mokol bai. Bono rogo bo tama royo bo tama. Tei bo je MDC manwi borok noni para rok phaijak de? Phaijak ya. Oya phaijak ya. Tei noni tama problem tong bo jorok nai phaijak ya? Nai phaijiya. Tama sanai nwng? Mapha masa masa pha tong twi sa lwngni subida tong khlai to hamkha mo. Tama sanai nwng halai? Nokhubo, nokhubo roya. Hingke lai twi bo manungya. Twi o kuani twi manungo. Watwi phu manungnai, pantwi manungnai, bono salo jodi hawa kokole kalai, oroni twi salo bono manungnai. E are kosto khlai chwng. Tei nwng tama korok kasani muchuk Debojit no ba MDC Debojit Tripura no tama sani muchuk je nongni e problem no twi? Twini bagwi, hingke lai nokni bagwi, rasta ghatni bagwi, boni sani muchuk le. 6-7 bosor. 6-7 bosor kaha. Tei tabole watwi season twi ro habjare watwi ni twi. Watwi ni twi bo manung phle. Tei hamya chaya rong gere. Ong phung manung nai, ong ya phung manung nai. No twi no, no tiran lai filter o dai dai lwngna twi muthung no. Direct se manung nai, waisa waisa khalai, koke sob somoi filter tongo ba kaisa ni tongo, kaisa ni kwrwi. Kaisa kaisa khai filter dagwi nungo, kaisa kaisa khai filter dagwi nungya. Yarai phile direct manung phile, yarai phile. Noni parani borok joto bai ro twi lwnga? Kua khorsa tong noni para o? Khornwi tongo. Khornwi joto bo kuani twi lwnga? Ke para o supply rokni kono bebosta kwrwi de? Kon borni bebosta tongthai. Are bebosta nai phaidi himle nai phaiya, borokno sakai naikha, janai kha. Manungya. Tabo manya. Nang mane, watwi ongthok marsi ongthok rwng twi no kuani. Kualai, hapongni twi bai khlai kuaro twi habo. Bono salai manung phle. Salai lwngo. Tei tamo sana twi manani bagwi sorkar rok. Sorkar no tamo sani muchuk twi gam manani bagwi. Tamo sana supply tanki ni bagwi, supply ni bagwi. Bono sani muchuk phle. Tama tama kwrwi noni para tama tama rok osubida. Nokni osubida, rasta ghat subida, twini osubida. Saja paija maya phle, are phle.